Instituto Nacional de Desenvolvimento Mão de Obra, INDMO, no Ministériu Koordenadór ba Asuntu Ekonomia, MKE, asina akordu ho nasaun haat hodi loke kompetisaun ba juventude sira. Atividade ne'e hala'o iha salaun Oka Haslaran, Dili, kuarta-feira, loron 13 fulan Novembru tinan ne'e. Diretora INDMO Isabel Fernandes de Lima hateten, asina akordu ida-ne'e atu realiza kompetisaun ospitalidade, soldadura, konstrusaun, turizmu no otelaria ba juventude sira husi eskola no sentru formasaun haat, tantu iha Dili no munisípiu. Juventude sira sei mai tuir kompetisaun, molok tuir formasaun iha sentru formasaun Becora, Tibar, Lautém no Covalima iha área oioin. Tanba ne'e, konvida parte relevante sira mai partisipa hodi harii sira-nia dezempeñu. Durante loron tolu, juventude sira sei hala'o prátika, rezultadu di'ak sei hetan prémiu medalla, inklui osan ba manán-na'in sira. Ohin, Instituto Nacional de Desenvolvimento Mão de Obra, Instituto dala ida tan selebra eventu ida tan, eventu ba tinan-tinan ne'e sempre halo. Liuliu ba kompetisaun de aptidaun nasionál, ne'ebé halo ba Dawab. Depois, First Timor-Leste International Friendly Skills, kompetisaun amigável ida-ne'e, ba primeira vez ita halo. Ne'ebé ita konvida ita-nia maluk sira husi nasaun seluk, hanesan Austrália, Indonézia, atu mai, la'ós atu mai halo kompetisaun ida ne'ebé maka baibain a nivel internasionál ne'e hala'o. Maibé, sira bele inspira ita-nia joven sira para atu prepara mós, objetivu importante ida, para atu prepara ita-nia joven sira para atu tama mós ba iha kompetisoens internasionais. Ida-ne'e, tanba ita mós tinan-tinan sira hahú konvida ita, por ezemplu, World Skills Asia, no mós kompetisoens internasionais sira ne'ebé hala'o iha Xina, konvida ita para partisipa, hodi haree ita-nia progresu sira relasiona ho preparasaun de ita-nia abilidade sira, ita-nia kompeténsia sira, para atu bele iha nivel internasionál, bele, ita-nia parte ita sukat ita-nia, atu bele aban-bainrua kuandu ita tama iha integrasaun ASEAN, no mós mobilizasaun traballadores iha ne'ebé de'it, konsiente ita-nia mão de obra mós prontu. Kompetisaun nasionál ba Dawab. Ba Dawab. Mas iha mudansa iha kompetisaun ba ita-nia joven sira atu kompete kompetisaun. Sin, sira ne'ebé mak mai tuir kompetisaun ida-ne'e, liuliu ba kompetisaun nasionál ne'e, sira ne'ebé mak durante ne'e halo sira-nia kursu sira, sira aprende iha sentru formasaun sira. I depois ita mai iha ne'e hanesan hatudu mós ba ita-nia partisipante sira, konvidadu sira, i durante loron tolu nia laran mós ami konvida mós indústria sira para atu mai haree katak ida ne'ebé mak sira-nia dezempeñu sira halo iha loron tolu nia laran responde nesesidade sira-nian ka lae, tanba abilidade sira ne'ebé dezempeña mós, abilidade sira ne'ebé mak indústria sira ne'ebé mak reprezenta por volta de 60% tuur atu valoriza konteúdu kualifikasaun sira, INDMO, ida-ne'e mak labarik sira dezempeña husi kompetisaun. Sin, ami tau, ami prepara mós medalla ba sira, ba manán-na'in primeiru, segundu, terseiru lugar, nune'e ba mezmu ba internasionál, mós ba iha nasionál, ita prepara ba sira. Depois ita mós prepara voucher ruma ba sira, ba di'ak, i ba liuliu ba sira feto, mane ne'ebé di'ak, mane ne'ebé di'ak iha hospitality, iha food and beverage, no mós feto ne'ebé di'ak iha orsamentu ne'ebé ba orsamentu jerál ne'ebé maka INDMO tau iha nia orsamentu ba tinan 2024, ami iha 200 mil ne'ebé aloka, ne'ebé maka hetan aseitasaun husi Parlamentu, com certeza, husi señór Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Relasoens Ekonómikas, Ministru Turizmu. Bem, parese que ami tau 1000 e tal metros pasti. Segundu tuir ida-ne'e, terseiru pasti deskulpa, 500 dólares, pasti. Enkuantu, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonomia, Jorge Martins, hateten, sei iha kompetisaun kona-ba joven sira-nia skill, katak no sira sei buka nafatin esperiénsia hodi hasa'e kapasidade iha área oioin. Agora ita sai ona membru plena ba Organizasaun Komérsiu Mundiál. Ne'e, tinan oin ita tama ona ba ASEAN. Ne'e kompetisaun merkadu traballu ne'e boot halimar. Se ita la brani atu halo diagnóstiku, ita la brani atu hatene ita-nia forsa traballu sira ne'ebé mak iha talentu, ne'ebé mak iha poténsia, ne'ebé mak iha kompeténsia, bele kompete, ita sei la fó leten. Labele, ne'e labele akontese. Ha'u-nia dezeju ne'e labele akontese, mai ita hotu servisu hamutuk. Leva nafatin ita-nia skill, estuda nafatin sé mak sira hatene, maibé labele fó vantajen ba ema atu manda ita. Ita labele sai kavalu mandadu ba ita-nia obra rasik. Maibé ita sai na'in, ita sai inspiradór, ita sai pioneiru, ita sai líder ba ita-nia obra rasik. Dala barak ita-nia matenek, ema mai louva ita, ita la hatene katak iha sirkunstánsia de servisu ne'e, sira uza ita, ita sai fali kavalu mandadu ba ita-nia obra rasik. Ne'e labele. Ne'e labele, governu tenta hela para bolu dehan sistema country lead, country own, use country system. Iha setór rua. De servisu ba, ita fera hamutuk, ita la'o hamutuk, ha'u sai na'in ba ida-ne'e, i uza ha'u-nia sistema. Ha'u fó ezemplu ida-ne'e, iha ita-nia enjeñeiru barak, iha ita-nia ema barak, joven, ke matenek. Maibé sira dehan sira-nia peskiza. Mas kuandu ha'u husu, imi halo peskiza hira ona? Sira, ami halo peskiza ema hanesan ne'e. Imi bá ne'e, imi analiza, imi analiza, imi fó ideia, lae, ami bá tuir koleta dadus, entaun imi mós peskiza dadus. Imi enumeradór ba foti dadus. Buat rua ke la hanesan, oke? Jadi, joven sira matenek, ita tenke orienta sira para tama iha faze ne'e. Masalah, ita sai ema nia atan manda nafatin. Depois ita dehan be, ita-nia líder ba nasaun ne'e, ita ko'alia kontestu. Ne'e mak ha'u-nia intervensaun ohin para kaer hotu-hotu boka an ba, para nasaun ne'e ita bele lori. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.